Mwabanjani program ya Cruise 5. Mwenendo watu program leo ndi Uladi Basketball Musa. Ndakwa ndi program ya Cruise 5. La basketball matizi mugana lolo. Hada rodo mpaka zote mwanzo wewe. Basi ndimene nowela basi koloni ndani abambo Musa Musa olina chikandira lapo kono mumulizo basi koloni ndako Uladi basi wolo Musa ndio twale akusafunana di akusafunana Uladi basketball Musa koma ngurajewa koma ndimona ngaroni kusalima watu kusalima pale kusalima so ngajewa kusalima kuli mitundu iwiri oloswa itatu kukwana ufurabu ndakoni mitundu yonse yes koma kulajewa kushirikirajewa yawo nje kulisowa ngoni akondia abandoga swali mu musenge belimu unatokera kuti pa milondo yake nene kwa ina njeo kumuzunga boso injeo utetaba ngaba komiti okuziwa wose unabalira kuti kuchiwo kusalima mudzi mwa kumatenje madanga tenje wangu yangaso wewe chabe tie ndindi handindi ofa wangu yangaso yeye mwalenga ni mwachi yao koma ndine Islamu ndi Islamu amari ichi yao ni Islamu kala Islamu kama ngo roshia wao mbili what I cannot sing at all kula sokana yao singa kosa olokumo vala kama aona ama zio lo kucheka olokumo vala hijabu ale ni nyao haya tunaendea mkadinje ntundu kuli naso so kubana zose labanga zose batu ndemuni meta ndabelo mina okay tumadokula njira kula njira labanga banga usukalo wewe ndemuni usingothawa baka kufuza uri mazaga zarabe samu sunga dzini sungaloze hayi ni chawadi so makora matinajani mene makora hiyo makora anga ulimi koma abambo amagwira chiro mulaves na mpaka nabanga nabanga retire mulaves nditu so inuyo maphunziro anu ndizina zoti munachita kusalima ilero maphunziro onse nabangira kusalima primary yoyamba pakula primary school koma ndimene mabangira madumbisidwa primary ndaphunzira zaka 5 ndaphunzira zaka amene nayamba nawo ndikula Sunday 5 ine ndili Sunday 8 Very mangalo wa amadumbiza unongwembera wani muramba mojedwa wani ndazwa kuruka mbili hizo konzewe watu wena ngako mojedwa koma sanga dumbizidwa lenda ndadumbizidwa ngira wani ufika 3 5 7 kana kwa mabira kuchipo kusalima secondary school mwani primary mwani zaka 5 primary abona nino koze yangu madodolera abakhala basa kunzithi nokabatsaba nokabatsakona banji yokukona aenda maliza wolo yamba kudisuna na Mr. Maremu Makalacheche amana headmaster bamkhula kula school kana akale msithaso antap anati siyaso amene wabanjoga primary school masukulu sera alimani ndi mwere kosele kana akadabanga transfer kutoka chiboga ndio ndakasangirwa 1983 kupita ku Salima Secondary School pamene kusaka foro umaliza kusalima basi nadzakhala temporary teacher chito yangu nakhala kule odile mphunzitsi by profession afu zakati ndapita ku Domas
makuza primary koma kera primary no koma anda Thomas kubera zote nsabasaru utosaru kana ndabanga register ni Rapid Research College. Yes. Rapid Research College. Ndibele matsenga English literature and onenze janya mafunzo awira menena kuroga ine implant ya muti. Okay. Yeah, ngokeze matiboro mumini. Kana ndibele mabita ku Branda Islamic Secondary School wakala headmaster. Wena mangoti babibi. Odi ya dale manipata kutende stendi kila tiru kumenya. Babele mafando. Odi mtuzi sokameze kapani mundani. Komandale zimesema chitika. Mimi mbapita ku Branda Islamic Secondary School. Ndio kuti kamunzu ntaka kumanene kale. Ndio form 4 1987 1988 ndio kufunza temple teacher kunemba primary school. Basi madzamva nadzera nidwa kupika kumanandika musu pa 19 November 1988 maumana naye urarani kamuzu kuchisanko majoba za kamuzu amatuchika tachisanko amasiya ma conference angapo amena yeye ajengo sanko panga nominate amena kale akumba mumema amasiya ni south ada siya society ma south ni madereni muso kota south ndikuchi I think ngati Mwanza Center kumene kudali mai aipira nkhota south kuna Oscar Kamara kumwera kwa Salima ndiye kudapita ine amalemu kwa Nambala amalemu Joshua tilapita yeah ndiye kumene kuja basi imene anakasankhidwa from ndubiro no watenga ndithu awawa inu ana kulenga ni kuti ndikuti ndali to be on the list kuti akasankhidwa ndikamuzu kala nominated member of parliament under MCP 19 November 1988 komano inu kuti mutaka ndekuti unali kuti waonetsera kuti pena pake ukumachita chidwi ndi Zandalezi kapena mango sankha random Zandalezo chidwi Zandale ndiye mangokhala kuti ndili ku school ndili ndi luso lina limene sindafuna kuti ndulutse kwambiri nali woyimba kwambiri kwambiri maimba kwambiri wizukwaya unja imbosaka munzu ndi matsogolera makwaya kusekundari mpaka adaka imba kamunzu atsogolera nsewongota kono 1985 takatsogolera sokwaya kumene kukembira kamunzu ndiye mbiri imene ijamaona fuka kamunzu anali maso pena pali ponse kudzera ku Malawi Young Pioneer ndiyeso analine kuti mwana uja what is the problem na susu appointment sidaliendeka nali mutanda kusira kuno makarata kuwira wili nada ndiko kumabiri ufana mwana nali ne mwana nali ne but you know what happened atakwenda munzu kama baba no I want that yours should be seated here but I want that young boy should be seated here ndina kala mpando watu kukulinduna ukoyembirira kolomene inu kamene ba 1 meter away ndada tibanga kale ko juti mukamafuna ndika musi wene koma mwengana maso sakhala kucholiga kapena kuyangana kwene nene nongote mumuyangana akulongoswa koma surprise me kwambiri ba anadziwa mbiri nga yonse ngati kuti ya makhala mudzi matu amakulongoswa yes you are the first you are the last born of the family yes your excellency you are teaching ngokuba kuti you are teaching by profession sama wewe kapena ba no later no but at this age footing is hanjika will be a leader anala kula kusumene soka musi really amungorenda kuti dizine na kuti ayi mungolonjeza kama ngani lumizira kwa ndizoona ne ba ndekhala nkana ndikubwira kwemba kwamatibali nali ndi full force kwambiri komano muli woti mmayembekezeka kuti Kamuzu anafika that close to giving you a position koma munakapezeka kuti nkhani ya ucheninja muli mbali inayo ine kuyamba kono ndali zinanga bwana ndali kudembeka ineyo simaziza kuti ndikuchita za ndale koma kuyamba kutsupa nziyamba thinking politically ndi ulendo umenewu umene kuno adatiperekeze ni makapichira Musa akapichira Banda akuto adalali general chairman secretary general Maxwell Pashana akunchinji ndamana adiperekeze kuno pita Blantyre ndi umene yamba kuganiza za ndale kodi zimakhala bwanji amakuperekeza ni chinatheka Kamuzu usamateka kungobwera uchipani wina mmodzi yekho kumakambira ne president
koma bwerende kuti pakhale sonthumwi ndipo ukasanga manomination ati pamakhalapo regional chairman odeli limenelo ndi regional chairman kumene ochokapo munthu uyo tidapita nawo anthu amene ndipo kuti alendo tikwenali nga regional chairman ochikhawu chakumwera ndi anatipanga briefing imene kamuzu amafunika koma tadalero ndithu komano kale ndinakona kuti mwapezeka mu UDF chifukwa mboma la UDF mudakhala ndi maudindo pa nthawi ija timachita zoti kuchoka ku ulamuliro wa dziko limodzi kupita ku matipati inu munatengapo gawo lanji munayima pati ineyo inachitika oti chimene chinachitika kumwera kwa Selima IMCP anadzachita kwambiri kandidate wawo kuti atuluke chifukwa amaniganizira kuti ineyo ndiyima kuchani ndiyimira Malawi Congress Party fuiye mwale wanga anali district treasurer wa Malawi Congress Party second born of our family amina magwira chino limodzi na mau Mata Domingo mudzi wa chaireda za IMCP amana kala zaka over 31 ali chairede anaogiza no kwambiri ndiye mwale wanga amina ndi uyu afuna mpando mene ndi atamaopa kunena tisathamangiro lenga mpando mene ndiye tunde basa abwera atsaimira yeye ndiye kana kantafufuza delala kutere nota baso kumaso chino choti ndikufuna kusereka kukwiya sikwa bwino ayi inadukala tunala ndirapo chokera kwa Maxwell Bashani apegere kuti wasankhidwa kukhala nominated member of parliament for Salima South koma mudikira announcement pa radio musozo na alias leo dzapanga announcement mudzamvera dzina la Michael Nambala do you know what I did kala raida baso kuiteni namba ngambani Mambona kana banga kulembwa nasa kilo ndinero mwina kukwera kuma tibati kana kabanga suzu manesi kulusa kwambiri kuwa ine mpaka ukakamuzo uko ndani kumbiri wonyamata chengani akutengani umutaniza basi munabena mukana kuti amweni taona nimeza chilika you know ruling one party state so ngane ondira kuira kabena ndipito kunamuka so izidambika izi za matipati sina imile msibi natsaimila UDF munakuyana kwa usi encouragement mpozo boyaba sinali kutena ndino misokana nembira kumwera nembira kubranda ya muti fulaba baza bingu branda zile mission yidu kumbali ya kumpemba ndi adafuna wantu ndimile conference eminate kumakena akantoona basi ndiyekita misokana ndade dubwenali onda kapito onda nikolosika chingwe ndikamaliza ulango la mwecho kwera kodi ndimutse ndikuti ndikutene kwati Salima chonde kime pita ndikusalima musajidwe ndizo yena mpaka ndo bwana anajiro nditana mapero ndadza kumwana damu fena la ndikuimba ndale fena sifuna panga ndale pamene tsokoleli usound dziwe zimene sindipanga nawo sindipanga zimene ubapangira pambayi sindipanga zimene koma mukafika ndikana akanabuka appointment natenga phone sokomedo akachitika pa 3 January panjamba nakafuna namba ya Bruce ya garano maselefoni badzakulinde nje ili maibira utukuzo imbo imbira sisikolo nura bwana mufuna ngaima kumwera wa Salima hapo mwera kuno mukongoyesa garano mutsenga ko makani ndinabira ku office kudoka ndiko ko makani tikangoona testing the ground kuona wa hapa sema mati uko manzina lizoletsero sonje meneno dora ntaba sana liza masewere seri patika illegal idu mana da kilo abamenye di boss yodi jimene natsembela kubwera ukuko akutero lumelo watu amene weyo nakhala umeneko nakhala matemu awiri kuzibani cha UDF kuwina nizo chitika basi mlendo atwale program ya Cruise 5 amene ndi anthu safunana uladi basketball Musa ndithu kodi nyimbo mmamvera nyimbo ine nyimbo zimene zimasangalatsa ndi Ishmael Katawa kuti mongo bali ina mati moyo kwa mati moyo jani nyimbo za ngoma ine iliyo si ya Ishmael Katawa hapa nyimbo zote ngombi hapa ni sikiri sio biloso aso ori nabanga study comparative religion ndikalabri ndizazuta na banga study sa comparative religion ori chambija mibingo embili yonse nyamazidziwo ndeni makonda so nyimbo za ukristo maka ija yoti
Msiyeni Mulungu akhale Mulungu. Yes. Msiyeni Mulungu akhale Mulungu. Imene kusonimani. Good my friend. Ndiye inaso imene mandisangalatsa yatsikana amene ali kuchitipi. Yes. Wamaka office kwanga amene simapanga mbuyo mondile mpima apanga sponsor maidani machita competition amati zonse kumwamba. Yes, zonse kumwamba. Tidziyamika kumwamba. Yes. Kwa zonse zimene zimabwera ifesi zimakundana zimenezo ndi section imene ili ku Korani ndi mahadithi kuti nzimayita kangokhala miyezi 4 months and 10 days ngiro amadzelemba profile yonse ya munthu mmene adzakhalira padziko lapansi adzapanga zakuti zikathala zakudya nambala yasakudya zimene anakulembera basi mmene mfamude kuti wala kwapasa chakudya lusakudya yatha risiki yake munthu umene nezonse ndikumwamba mukona alemba kale kumwamba olemba ndithu amalembe olwina timakhala tuyambana ndi munthu wina amakhala olemba kale adabado adzabadwira kwakuti adzafera kwakuti maudindo adzakhanamo kuti koma zina zoyipa zimaambathe kukuchotsera kusintha ndiwe yandikhalidwe lako kumene osintira destiny tipumire kayatikire nyimbo imodzi program ya Cruise 5 kuona kwa mlendo watu walero Uladi Musa. Captain Machines. Na Neno na kulubilita homa uwozi Tiwoli ni paradiso kwa uganira Komansori gahera kwa ukurubirira Sindu zina zogoma komadizo leteba Iferi masidaligera kama gumopala Choringa yodi chikailo wechana Mowa amati umajusa manyazi Mowa amati umajusa kawa Koma ine sindingamwe mamu obala Kumindula kutinisa Akuti kumakongoleta Kumanga matireti Akuti kumawalita Koma jemwali yatu Sanga panga zimenezo Fugwa jage jani goli Mamu obala Eba Ukafiri jojo Ukandila jojo Hina ni mafuna Ukayulo wa jana Alamundi bati jana Ifeso Tizabu nyani tani jana Tizabu boni Uladi Musa mwakala MP kwa tahidani kwa jini Saka 25 years Usakilo 1994 Yes Kutuloka 2019 Komaso kunituluke Chifoje nkadije yandali adangona mizilaizi Sika natuluka Olatula kula banu makansala wili kudelako adawinira ba TVB dera limene adawinira MP wa MCBiro adawinira TVB mavona andangosiyana pang'ono chifonje nkhani yokuse imene adandipangira ku TVB ndimene nakalakhala ndiba ndili MP inuyo zidakhala bwanji kuti mukhale MP tayo sei osatulukamo yayi chisisi yamu chani zidakhala bwanji chisisi choyamba inaenda kuza kuti nali headmaster ku Branda Israeli Mission a principal wa maloko shenadu ala mzoba iweyo ndimene wana akufukira pano pakulusa choko fuka choko ndi magwira ataise yes choko English literature nimatokota bukulo nselidza kana akomba makatenga mafunzo wana maya ndiye yana ndikonda kwambira ana school pa Bimba pa Branda Israeli Mission bas ndiye kuti zitheke zimenezo one adata nipanga ofo kuti chakuti wewe uli MP koma udzichokera kuno udzichokera kuno kuplanta udziendera ukuchika ukugwira kuno wakona hayi umene umbava ndikakhale inconsulency imene amakhala na MP ndikhali oyambe yo MP availability kodi umapezeka inconsulency yamo ngati uli benyumba inconsulency kutere mpofuta kukhala maremo awiri ola atatu sizingateke anthu adzimakhala uMP uli ngati ufumu ndiye wana availability 2
uyekwi umabangana ni ma grade osena siyana watu language uzo usukuli akalekeza ngokho umsana bela nkomwe ndimina ungala mhlili untisiyanitsi usongora leza hayi fuka zina zodi nikhona kuntongona fathi koloko umuntu ufika bakho hari mafuna ukubona ni bwana fathi koloko ndiye kuti umuze yilunga kumene kuzenda hayi ura hayi ya usukole ngokho khala naye usatabwele soba umaraba mudidikire lo wani timkati basi zibune ngobanga kwembi ukuthiwa kuri kwaye yakuna ndiyo yamba availability kupeseka nkonzo wenzi echibiri mina umabangira approach echitatu nyumba mudatse kumvera kuti kwana kulira osongomelo kamamoka makamati iya umparliament muzi imparliament muzi uzimilia iya uzimilia umukutse neza watu kudira kwanga keka biru kakwiri une bene ungachuleza erera kemwene jani uchirobo ndimana makutira kulira zakoti amadambirano utira kulira zakoti awaveka nditwa koma angona zaka 5 unkonsenseso suvesele ngora chejiko abwera wina abida amene yapita basi yes ndimena crazy ka 25 echitatu usongodalira boma ya usadalira boma tindamata kuti mino mapesaso wantu mathandisira Embia muvisa malawasi, pena matruka kunja, these things. Wantatona kuti kwathandiso songodalira boma. Komaso ma NGO. Ukhala friends of NGOs. Adziro onkonzisa kuti mabanga zosenda siyana. Mabungu amene sala boma. Ndeyileyo zimene nakungomwera kwasati mwana sayiwala mpaka pano. Napeza zitsime 7. Zitsime 7 zimene nazipeze. Pano kuti over near 500 boroughs. Masukuru nabeza 6 panali 25 masukuru wena ungo manga ukauza diwo basi bwera kunzitsi sukuru ndimene ndamanga mamproko atatu ya tsagula school zimene zimazivanga ndrama ungodalira nthumba you have to sort out NGOs ndiyawa komanso ene project yopanga NGO wanthu adzakayamba kufa kwenye akangona ulo NGO apanga china chilicho sama kuti aupanga blog kumiutamako mena kuja uno frequent sabe pano panda konza chitsina chobwera koma kuti mwana kumbenda actionary ndiwo wena ndazira takumbandifa kuti atakuza anakuyambiri so chitire ngosweze sauzidziwo momulirati momulirafumu mwatalai ndito zozidziwo mwenye ndio usanga maremo mawili sisi natenda ati yetu ndi matenda ato iyo ulikulipita koma antama zomwe kuti nazo zimene atama tawe fanta amene kuti antama vuta kwambiri uko situation kuja kuti you can't have a life kwande kuti anthu basi amene yaunama umakhala life umafuna kuzera ndalama ulibo mauzo utape pani inaleloloza ndivuta tembekezera muna maweka awera ndikuthandizana and you write in your book wala kulazo zichitike amakhulupirira so kurantha kumitsisana tsamamvetsi kutawa ndikwafotokozera kuti unafotokozera nina nakhalire nezaka 25 kulaphula kwambiri nyumba yembalamo mmamvera bangasalima south zolaphula kaso zikhala zanzeru koma zanzeru zisirengane nero komanso maunduna makhalako ndithu maunduna alamwene ndakhala makhala zathu lumojera ngoti wala basi ndaenda kumata kuoza kuti nenka makhala mangoti basi mulungu alemekezeke alhamdulillah rabbil alamin kwambiri ndithu makhala mami nende rotembo na minister magikachi inde ndonanga inaleke banda ndinaphunzira zambiri kwaleke banda araleka tswiri kwambiri mama meeting umenda ni 8 o'clock ute moyo ni 8 o'clock PM 8 PM meeting hauri kuli meeting kuno meeting 8 PM yes and why very directors ma PS alimena mot give us a report ndibida ya ba Saudi ya ba startup tibanga kidaya ba startup ndio mama ya kutemba ubwera soko bingu mede matitsa ba banga improve ndilimine utendisa ngaso minister of agriculture yes ndio mbona ndio nayoyamba ukwanditsa fertilizer what second tengo ina ndio nayoyamba ine so agriculture makhalako home affairs zakaforo ndabingu zakaziwiri nda US band
ndakhalako ndona yawo ndi home affairs natural resources ndakhalako ndamuluzi minister without portfolio, minister of state wonunga ukagwira function ya boma ndiye kuluma president ndakhala koso ndama nduluma muluzi wa mjiko muno kukaimira ma function ukaimira ngati ukaimira iwo maimira ko president maiwa konje nkati muno ndikunja ama kuti munga maliro wa babo wa bishop mena bishop ziyai ana ndi rumomene kukaimira president ambira mene amandi rumapira nini yo malo mwene ndiye kuti amene malo mwa president or minister without portfolio ana ndi rumakunja kukaimira iwo napitako ku Zimbabwe maliro wa Johnson Kwamo napita mena kuti chibomvu ichidza ngati president tayari tabinda baba window osa kumesa ni trust kwa leo anusana wewe kutisina dini adusafu zikushamiuni kuna meeting ya French with the French for one mama you want to French yes the English you know Cameroon but it's a bilingual country even for French yes they want to meeting chaired by France inako kumeneko no mene datebeza manambala wa out the vice president Azuma nalunda kwa Thabo Mbeki ujikati kwete Tanzania hukumana umene wewe kukulandira ngati head of state and government bamwene ndapita ku China ku Taiwan mina makalumbiritsa wina president wina manala anala uje anali mayor wonzi ndota what I pay anataka president kumene tilazita koma menero anchokole adali malema malowes ineso ndili minister without portfolio adati tuma muluzi kukaimira aya mwenda inda maya boro ilo fika ko kuzolowera kuti abantu batima ina oti zina zozita limazuro apa titati ono sandales ndopanopa I'm finishing my book mulemba book ndolemba book la how to become successful politician mena angalo wele sandali misokano ngabanga bwanji speech khala morani zomwe ndayika mene mumu mena ngachitira misokano mena ngamavalike nanga msonkhano ngati mawu yesa kujezaji ndalemba mene fuwe namba kama tobo mawa ni misokano kapena telele chewe kapena mwakokola azingo umanga zisuzi kanu kapena madzi bazongana baji toba ndinero ulinisokano mawa usayeza kujeza chilendo zimene ukalanda ibali usananje mbona lero ndiyesera koyokuti ndiyesera katerere mimba mambo zonsezo kwendera muzuli bamsokana how to speak ukaima utira kula motani ndayilaso mene mumu kandi vele yona ndi aulaji basi ko Musa akuka kulemba buku ndito kubereka zisizo sefwa yo akonori aduse Mozambique and adziwe zivele tipo mireka ile nyimbo number 2 program lero ya Cruise 5. Mama
change golo adakupatsani ndi anthu kapena mwadzipatsanoka dzina la change golo amananiveketsa kwambiri ndi Dr. Bakili Mulusi ndine ndili ndi Juno Governor chigawo chapakati nkutsola ndo kumaliza speech manena kuti if IDF titsata malamulo ampira MCP dakhala zakafeta 1 ife tikhala so zakafeta 1 koma boti paseta 1 ndi timu ya constitution sikugwirizana tikhala zakafeta 5 titsata malamulo ampira iwo dakhala zakafeta 1 ife titsata 1 nikangolera ndikuti banama tsauri ulada urani awumaliza speech yake tadiyo so mundu umaliza mabanga zimwe ndiye basi yango la change golo kunachera fuko kumwera kuna David Kapito inendelwa mabakati kumpoto ndali wa Saudi coach sunaliza zibana ndeje njigolo basi apa ni sawa yofana hawi kale yofanana fuka sasa ile ukufete kwina ku 45 ama kuona 45 ikakwana asina magolo basi fuka 4 mwina so 5 wani mwina goloki bamengana zuwa wina fine ngana zuwa 2 mwina ground yotsetseleka wena also akujoye sotsetseleka kumenya pyo zuko tsetseleka 3 kifuwa ja 3 jina ndiyoti mwina kuna limpepo akangochita pang'ono uli kugolo wena also mpepo ya enjoy 4 minor coaching apo muleko mabuleza zapanga coaching yoma uzana naye amasentira rugolo kiba amasentira change golo hizi komano ndezero zote tinalija la kutenga laenda basi paka wilo fika ngati kusinda zipani which is also right if I know so nde change golo mwenyewe koma rundi kasinda kosi zimaenda ujo ndikasinda nongolo kumwera kwa seli monta dali bona fanda nyoka DBB ntanyoka UDF kukalo DBB ndene sina imiri koma ndi bingu timakondana kwambiri timakondana kwambiri bingu sona mizeni timwe bakali ya bingu kumano kani yakusintha zivanini nakuvani mukulakula anthu amadaba kuti yayi koma inde ali ndi ufulu wochita ndale mene akufunira ali ndi ufulu freedom to associate matero koma inuyo ndiri kungoyamba UDF kai MCP ko pang'ono chabe koma ndikuti UDF munakhala DPP munakhala PP munakhala DPP munakhala MCP munakhala that's too much mwasema mmakhala zifukwa zimene zidati zikulu muna ndifunsa kuti gamba mwachidule ndito kufotokoza abaji babezeka kuti sima udindo mmabeza mkulowera kumene kukulamula osakala wa afford bwana chipatizo mzungono ayi Zibari starting from scratch. UDF nayamba nawo from scratch. UDF it. Oyamba kuyibanga introduce Jibani kusalima nalina Manivo manero. Any party starting from scratch. Simono party singonunga ndramazanga makalomene gogo. Ufuna maudindo? Maudindo ngatawi. Sinononga nthawi neneyo chidayoka kuti ndiyoka UDF chifanya kama uchidziwa bingu ndine timakondana kwambiri ndiye ulodzekeseka ku meeting ya UDF kuna li meeting kunepi yoti basi bingu ajotsera nchimani aurimanga anthu amene tilifeda mbuyika pampanda ndimene idandika rumhanizi komanso mmene anapangira amene constitution ya UDF ndimene idashasentima bingu for the presidential candidate and the running mate shall be national executive committee members of the party presidential candidate. Maybe we don't say go winner. That the full where am I in UDF? Because now I'm no longer the presidential candidate. I'm now the president. No, the president do Ali Kunjo Kochipan. Vice president Ali Kunjo Kochipan. It's necessary to contention. Ya Bagadiva UDF Nabi. Zina Zabili never number chuli. Komano tibulele kwa inu. Ndei nisoma na badalero nono la president. Mandiva ndio kwa UDF. Nono la bingu. Wala mutibivi. Na wala mutibivi osa kala mulo kuyamba. In one of the founders of DPP.
amene napakuorganize kuti watu wanthu amene dayamba chipani ndikuwadziwa ndineyo pali aliyense amene akuwadziwa funa amene naitana wanthu kumpoto amene adaitana wanthu pakati pano wena kumwera nkwayitana kubwera zenipezene ku Minister of Home Affairs ndi umene malemba chipa ndikuwadziwa wanthu wena sanapeze mpando omwe koma anagwira ntchito yakulu ndikuwadziwa monga apo Mulidi anagwira ntchito yakulu Basalimu Bagasi anagwira ntchito yakulu koma mpano sanakhalepo yapazofukwa zina zimene he was misunderstood by the president. Ndithu pamwe kenako uyo mwakapezeka kupipi kupipi kuti ndipezeke sinaomba kupipi umaduma nditayiko ku UDF alitatichotsa kongoni chotsa ndeka ngorundu na wagirikaje ndadzapanga kachipani kana ndadzamba chipani pamene pombo sindipangala credit sodia I say Joa ena anayamba chipani mpaka wanasina lawo nyumba malamulo wanthu oyamba chipani malawo muno zakatwende zakasata zaka koma nyumba malamulo sakosolona takuzani za malavi zinaenda bwanje malawo pospate ndeyamba manimba ndeyamba malavi pospate basi ndiye kenaka ani choyambirira nafuna kuti ikhaleka status kena kuti ipakala traction yoti ndikalowere nyumba malamulo andi my objective inatani idapangidwa achieve nakechilowetse chipanikize nyumba malamulo ndiso pano idzekebesa ngozitsi kumwalira kwa mmene amamwalira abingu ati ndiyotsakale kuti bibi maniva mene ndiye kenaka adadzanizana president Dr. Joyce Banda koma kupulanta yali kumuntu achimwene andawira naye munthandiza bomali ufuna ukusathana nduna koma sana ndauza kuti khala nduna wanje nori ya mali is okay pomwe boso mnauza koma ndimene majijitikira ine ndili mbomamo kuntendetsa chimene changa sizenda bwino ayi komanso chimene catchment area political catchment area ya People's Party UDF ndi Malawi People's Party is the same ndiye chipani changa nditetsa kuti nditudikireni yobuno bwino komanso tipanga advance chipani cha People's Party sada ndiyangi adangomverera koma ine nende semekana akadazovomera azidazindavomera ndinabanga disofu chipanikitsa amene dayambitso saina ukapereka kuti basi chipani chatani chathelera dikhala mu People's Party ndalo mu People's Party saka unduna haiso unduna arapanga damu kakaroti amwe ngira kwaka sibucheka amukangoona nende ndilo atu akamukupangera damu kauje ya kakaroti Umejera batao. Mara People's Party basi kudakhala convention. Ku convention nakakhala mbala 2 ngati sefiri. Hada wenda ashirumu. Ine kwakhala ujeno natakhala mbala 2. Kwamba zifuwaze ndodoza kanyumba watuluka mu chipani cha People's Party. Ngenga nako ndouja for convention nana batwa adatsanga kukhala vice president. For administration chigonjo chapakati kumwera kuli sibikimia kumpoto kuti kunalindani kumpoto vice president mfukoti nationali komanso apa mmene timayamba DPP apa tuyamba kutulutsa dzina alo maino onse ananisankha first vice president abingu tuyamba mpaka mmayatulutsa maina kuti msanafike convention nali first vice president kuchipani cha DPP chimene chimavuta ndichi chomwenso chimachititsa manyazi ndiyo chisamenya kuti mukakhala mchipanichi manyoza kwambiri zipani zina zija manyoza kwambiri mawu tsopano kale mazapezeka kuti ayi tsono iwenga tuli mtsogoleri munthu amene amatosintha chipani kubwera ongoona no statement yechipani chimene ochoka muziza kuti apanga double dealing ndikuuzani akuipanga cha 5 ndale osakhala mu business tilekeo kwanza pita mbisi kaya kuti zimazo kuzisina koma mundale munthu amene ochoka chipani china muono muzokambika zake very soft kuchipani chimene ochokachi akupanga double dealing muno bwerero spy kana ndo manaja kumakhala kutsopano iweyo senado unono baya to save this party wholeheartedly ngendi sambwaze kwambiri chipani china sambwaza makhala mafacts usambwaza haya makhala mafacts makhala ne forojo kwako tsopano makhala mafacts ndiye munthu ozinikira ndale azo munthu amene mpezayo abangazayo tsopano zikatero mwaisambwaza awa akazi ananyuwaniwa mwapepetsa wakale uchanocha ndiwoyipa komanso uyoyo singaendena kale kaleni
mukapita soko ajamane na jaso ndeti so aya every time kumene chipani kujosa chipani amwene mwalo wa chipani chimene mundimve chipani chimene nali kujoka amwene chipani chimene kuti ndachoka ndibwerera inali chipani cha TPP joka chimene atachoka 2006 2007 ndanditsa malawi goes bad ndekanaka ndadzabweraso koma zili TPP yoka sinalo sipalibe chipani chimene ndabwereraso ukalowa mano pano muli MCP kwambiri mudainyoza kwambiri MCP mudainyoza koma pano sapano mwalo ndizipende kunenazo sikuona kuti munthu izozoti makamba chifukwa ngati zimene zonse zimapeza mipando mafoto ako owinitsira amachoka Central Region ndi kumpoto maziona no pano fona mwalo mfoto kozerani kachisinsi mimi makala TPP singa wini kupanda mafoto ena amene amachoka chigo chapakati ndi mafoto ena amachoka kumpoto ndimene makala mtsobana kumene mukhala soft ndio mimi mambebeze not only TPP even mu UDF tidawinisa makasira ose Central Region kwa ambiri kukhala UDF ina ndi region government ndiye kama nkula mamanyengelera ndio zikadateka ngati koma ino maganiza chani za integrity kapena ulemu wanu umene uli nawo kuti anthu azikuona ngati munthu woti mumakhulupirira zinthu zimene mali fo apapa munthu sangakhulupirire olwezi na MCP awiro dzoka kuti uyu it's a matter of time kudzangoti pa akaniza zimenezo ine sindingabwerere so chipani china chili iyayi koma ndi chipani chimene ndingabwerere if MCP loses and another party goes to power mudzangoa ile MCP siruza iye ndikudziwa ndikudziwa mafakitas wake mbona ndifunza kwa uforo ine kwa siruza iyayi komaso singapite so chipani nakuza ndikala kuti tizipane ndingoti na sindilo ine sindikuti aluza ndikuti itati aluza inuyo mutunga mukaloso chipani cho sizingateki that's what your voice sizingateki that's what your voice I will die MCP sizingateki ndiudziwa TPP member nambisa nawo chipaniki koma sizingalowesa TPP sizingateki tibwerere kunkhani ya mene munatulukira mu TPP pano kutsopano ifande mene munene amuna kasi pano timachiwa iwala kuti kodi awu ulati musa ake ukamanena za ulati musa uzile kodi ulati musa wa UDF ulati musa wa TPP kamera DPP 1 DPP 2 komano kumapetroku kunachirika mpukupuku kwambiri makamaka pa mene kondwani na nkhuma anayamba kukokana ndi utsogoleri wa chipani cha TPP inu munaoneka kuti munatenga mbali ya akondwani na nkhuma mufika kuti mpakana ndithu munapangirako suspend ena anachotsedwa mchipani tapuzani kwene chimachitika nchani kwene kuja inu munali kufupi ndi phika vuto limene lidzatu lidabwera chifukwa cha utsogoleri wa TPP woka zinazikanabwera what happened zina zinachitikena ndilo kundende atanitumiza kundende and the purpose ndikudziwa zoti zisadzakhala pa competition no president mundipo meneko ndiye chimene chinachitika bwana adanena na anthu amene amafuna kuti amalangiza kuti sindimaso ineya vuto la munthu amayiwala adanena ndithu zimenezo adalankhula kuti sindiyima inu mudamva zimenezo pakamwa pawo adalankhula kuti sindiyima mdzasanga munthu wabwino mdzasanga munthu wozindikira zaboma ine sindiyima nawo mpaka anaita mukangotutsa chithunzi chimene atsogoleri wa TPP apadali wena wakabambe nankumwawo mwanamveka abrati saka ine ndiri kundende limeneko kumene apatu atsopano makadeli ndiyo ine sindidani ine sindiyima mwandimva akulu ndimi wori confession amene akawene ine ndikansapota muona meneko nditsopano ndithekene matuluka pali tsopano ambition yoti tsopano afuna kubwerera ngene ndakafuna kuzeri bwana ndamva kuti mufuna kubwerera ngati mufuna kubwerera mwaitana soma mpiadza munaitana adza aufuna upresident aja mwaitana mwaza kuti ndifuna uyima ndi amene apa aufuna kuti ine apisana nane anenelero kuti ndidziwireni kuti uyu ndineyo tsopano fighting internal sana bani mongoli wapanga indozi mwako ndiye mfuno lidza ndirawo ndiye tsopano kuti ndikayime opandopisana nditani ndipezeka kachifukwa kuti osamene afuna uyima ndiye koiwo amene amona kuti sanga zoti kuti afuna uyima ndakhalo nkuzisiya analikondwani na nkhuma mwanizo mweneko analikondwani na nkhuma
ndine sonda bino kafotokozera adandifuza limodzi imene idandikhukumisa kwambiri. I will now you have come out. What are going to do? What will be doing now? What will be doing now? What will be doing now? Oh, alimaganizo kolomo wati adandumiza kundendewa. This one no let me fight. Then I say I will support you that the presidential candidate to convention. Yet DVB. So the mama would look at Japan. In the front in the vice president. Muda we are not flat. Now when I told you our room, Gomaso Siman. When I was sending up a book on the Modindo, my whistle in a when an apple say Monga Wida, and Abbas original governor. And Diana, I mean, I put some in hand who caught another was a Mondino. In I was a museum, Kafusa, we are no very soon, well, I no royal. Let me fight. In your mother, you are being ignored. You fight. With him. Mama, I don't have one of them. You know, they would have one of them before Mama Maudino. One of them would be no we don't want to have a convention. Now, there's some vice president in that some of what I'm doing with DVB. I want to have a Maudino, but they are one of the fans about in a local meeting. They would come command. I mean, Karaba, you want to dig 9 months. Political house arrest. Yeah, 9 months. Yeah, when I put him on the guy, now, I'm going to condemn Bassi or figure about ground. We don't win. I did the banners. What are you want? Nelson Mandela, Nelson Mandela, I did the banner. What are you want? Nelson Mandela. I am the son of name. Yes, it wasn't looking at the corruption. I said corruption. Corruption in Dubai. Corruption in Kupanga Jacob Nomad. Hadi medoro rolonta mbala muhani manda uside bezele. Timu ya muhani menyo. Tati ndibaseka ya papa. Ngeno zidapezeka bwanji kuti mwanena kuti muyenda ndani nakukuma. Za ase ndi kubanga support. Pano mwandutsa uyo mwakabukira papa anakomana ngale disaibati ngati mukudziwa PDP. Ada banga register ntajo kako. So mzidakala bwanji mudadusa bwanji apa. Basi ntona kuti zochitika zidza hotel suspension then I go to Baba or Friday and the bank of suspension for my mom and I could set up whenever the able of the confession Mabanga Malaya Kurunga is some of what Suruma what they can do Makan Malayas will tell you confession over what is the alliance about confession very big. You mean mind your banner phone Banana at all kuna basi mtenge ina bwana ndofuna ndibangaza kunyumba sobani za kukhoma ana right for ya ndofuna ndibangaza kukhoma ana right for ya ana hata yote nchibani cha DVB ndeka chibandika kangono inasindikisinga lowemo namba nao DVB from scratch namba nao UDF from scratch ndetsemba sonto zina za scratch amweni it's not easy Maniva demnanda zangu fanyona asukutaya patale bobasi nimene nongo ayengela bwana nineo chinaso yokungalo kuti ndzizungulira central region ino mene malagulira muti mpando uli pakomo zoda ndivura soko mbili kwa muntu mpando uli pakomo ndenzizungulira ayokwera ngumaso msozo na yuziwa DVB nimene ndumiza kunende Namena itokoraje kwere adanze kuti sadathe miyenzi 8 lokutsogolo kwanga adanze kutsogirizo nenka makauzo anthu kokumwera kwasali muroyi baje kwera akanimera so ngoba awawo kangari muroso sugwiro suko tuyeza ne akolani basketball musa change goal ninde sadeweza ya andu safuna akamboka wodi madandaula baba kamembele limeneli nikada lichukitsa kwambiri andu safuna basketball musa komona kono dai lero ngeza ni andu safuna na basketball musaka zori ndani sanga zori bas nambo banga short kama ina ndali asama karoni mita akakana zina maina ndala tikhala pafubi badi lazima basacha kwera kamuvubana bakiri mulozi
Ndikumireka hapa kwenye zake na kwenda chocho. Leo kunkana sana nasema. Mayona ndala zimuntu kompaka wala na hakumita. Ngaruleka memo. Ilidzi. Tsopano ubale wanu ndi Dr. Bingu Muthalika unaliotani chifukwa choti aona kuti mmene zinthu zinayamba kugwerera UDF mmene munakudzapo Bingu atakhala president unatanga kuveka kuti zinthu sizili bwino shaking kena unatanga kuti Bingu atuluka mu UDF Manga set up TV. Ino ndio zikoni kwa nao. Ndabona nao. Ubali wanu unaliona. Oineru Joel. Bingu siningadziwa. Bingu ndapanga introduce kwa Bingu ndi ya president agale to utabaki munusi. Okay. Ndi anabweretse chibali chimene timakondana osakhala masowera. Okay. Chifundo ti wo anawuzibeni kukhala presidential candidate. Ine nkundizana kuti ukhala land limit. Iwo adatipanga za economy, iwo dzendetsa za ndani. Tukolo sono la Malawi. Kuti zidali choncho basi. Zidali choncho. Oso lo mutafusa kula kulonza ondao tena. Unomuyimira kula ambiri wamina ku UDF akonzo kuimira. Unomuyimira nyine ni badero akonzo kuzana. Autena akumpodo wa ndani asilo chiwambo atokuzana. Ine nali ndikhala nyimbe kwa Bingu. Udzendetsa za ndale ya wadza panga za economy. But that's not what happened. No. Wena ba mundali makama bodza. Ndio wina nangoenda and 5 ba wa muzungulira mango chimudza mumauta mashe aba masaina acho kufuna acho kupa masaina ndana ngopera kuti awadora ukuru watu usafuna uladi musafuna jiko wantu ambongo saina basi maina ndikufuna kuzali kuti muzidakhalira ndio mina zina ndana khala ndakhalira pamenepo ndio ono zakhala zidatero umadine ndapi mulinki nali ya moto aise Tata former table line function Blantyre in the Bagalimo. Ongona Ola Musa. Tibina Galimont. Bagalimo bus drive window power window by on the road. One day to even Galimo State House. Timagon weekend. Amadita no Wendaga.
tidzaje kuno ujeni uyu lunch ndiye apa Ethano Mtalika iwo apa ine apa ndakazanga apa Cecilia Musa amandikonda kwambiri ndiye tsopano kuona zimenezo moto mundale makhala mabodza Joabu anthu andale amagwira ntchito limodzi koma sagwirizana really ndikuzemezoona from experience mwakhala mabodza manonono mmadziwa ku Isilamu timachita kurubani timaphanyama mwezi wino wake timaphanyama wa sagrinada apanga Abraham ndene mapesa drama mwina sakunja mwina kuti mwina mamuno nkugula ng'ombe mbuzi ndene yoyamba ndangati ndimanema nduna zinzanga ndina apanga 5 kg nduna zonse ena kuimba telefoni wemba kugawanya maulaide musakona wemba wikira komaso tuyo mbaji banigize ine amene maenda madero oso jira misongano tongo Eastern Region banali bamuntu amana nakondana amene makaponda dino kitsa misongano awubikira misongano afuna ala ndo president yo ndikuno wa babingu basi mtu amene president misongamize nayo pali wena aulisi amene chito yawo basi kulembe mabotsa ndiye wena mapanga professional backbiting amene madziwa anthu mpaka malolera ku NIB ku intelligence kuzokololera kumene kuzopita kubwana kukulembera zoyipa amakalolera ku military intelligence amesa intelligence ya madziwa kupaka poison ine kulembera kumene kuzompatsa munase uzilembe izi zipita ku president koma ena amakuitana mungu mada chitira muruzi tana amba eni die aba autena Abraham bin wina na alemba wa Abraham bin jirani ni wa urali Musa urizimeza tsibigisigana kumana kokuti ndia ndina ndidana tabwera kwadi nda Abraham bin jirani uri bwana ole even nambara yao sinidani simbidziwa inoyo mulini mphamvu mujera winterje ira ni kholo nambara yanji mene nena nkwana da Abraham bin jirani adafufuza rona kuti hapa si nambara mungoisiya tenga nambara ndimene ndadzivenga nambara mene maimbire mene kuisiya mabodza uri mwino wa mulusi kuti idongovuta pang'ono kumabero succession plan koma kuyendetsa zachipani he was one of the best presidents khalilo semabodza munthu amamwitana iwe akutiza kuti pali bwanji zimene zosagesi pana mapanga akona wina kiteza mabodza amamwita osadzoro au mwita noyu wina lumwina aso komweko uli momwema ubwere mufuza ubwera hali za makamba yakambani hapo bwana yo excellency bwana basi kapita yatakha ndi uwango khala kudzingo ivereza mabodza uthodana ndi anthu kuti iwe yakupindulire ino yona khala close to bingu first 5 years yake anajira zilozolozeka and sikuliso ndindale chade because even many amadzai maso 2009 analandira landslide victory so kuti there was a vote of confidence kuti iwezi was in chapter komano adalowa 2009 second term antamanena kuti bingu wa first term wa second term amanengana na kawilo siyana ino you were close to him munazoona bwanji khani mene libo first term ya bingu adachitika mwa iwo temene malawo muno manga observe kalenda ya agriculture pamakhala miyenzi yovuta mvula amdzidi misaka yovuta mvula pamabwereza tasina mvula magogo nokwina ndiye adadzapezeka a factor yoyamba imene amabwera 004 widadzapezeka period mvula yomagogo nokwina ndiye ndikuyambaso kwa fisk ufertilizer ochipatengo kuenda sobwino ine ndili minister unoteteze kwa kadenza kuja iwe inali factor imodzi imene mapangitsa ngono zinthu kukwera ngati chimanga chasowa kapena chapezeka chikapezeka chuma chimaenda kuno bwino chikasowa zinthu zinamba kudola fama ngana kulunduka kulacho ndikapereka ndalama zingati chechiwinji mana achitika mwayapiro atalowa kutepeza ngongole zonse maiko mu Africa maiko olemera anazikhulukira ndi anayamba pa 0.4 foreign total ya loan ya yopereka kunja inali 0 ndiye ananima yemwe pangala kundrama zizoma pangira yake kuma pangira situko chena para 4 kapena 3 chidadza sintha embassy kuchoka Taiwan kubwera China koma tila apatsa ndi condition muzo bingu bajana ndi international organization nana refer to sintha embassy even by this week koma
ndiada tidali meeting yo protocol kuti also not cabinet koma ada ukirena ngaba kula mina mawerengera 50 mndala 7 amene bingu bopanga decision koyambirira kuti amatita anatufuna tipangezi ndiye tidayika ko you want tedo wana macondition amene tipatsa China ulunga mufuna tizindo chisera Taiwan mutipangerezi mutimangira parliament imene China amafuna sokutani kumanga komanso kufuna international hotel yayikulu yoti maye kwa kunjaza bwero mapanga conference komanso kufuna so imene ikhala bafubiso kapita hotel singa walero zengati wonse pakwera hotel inaso presidential hotel komanso kufuna malo wena oti akakwera alendo ma president azika kuona ku presidential villa mukumbuka zonazo komanso muno mlibe university iye masayansi yokuti angaphunzireza luso za masayansi mutimangire ndimene makwera master and malo oyamba amene akonza bulani anakuli panana kupadza manga college ya nalikule ina ndi pamene master ndi kukhala pamene bati maleko amene petu kwadza mene makambirana master ndi pamene bati ndiye ulere ndi parliament yokhai zino zonse zidali mumbuli China tilibe football ground stadium yoti matimu akunja kubwera mazasera mbiri fo zimene zimabweretsa chani ndalama ndimene mabwera imabwera bingu national stadium koma imene iyi saunamizeni pano sanamizani kuti imangidwe pano pakali ndifo ya US Bank fuka bingu nakafuna mena la US University amafuna so stadium ibita so kucholo pafamu baka kundati ndimena mamwalira muzo kwa Joyce na wali chuma pana kusema na Joyce Banda ali Minister of Foreign Affairs and then he knew in details zimene we are doing with China kupima ngono ulilongo kato ina alegana au na is too much mwembo mumalize izigana kana kapeza fume tingafuna deal from Songwe to Maraka deal road with the Kalawadi win from Songwe to Maraka ndeshina ndo da yesu Costa Road timatambara panga izika ndiye China idapanga disimeneso ndiye ndimene naona ngati economy ijoina malambo ana ni president wa macondition amene waona bana pangitsa bingu kupanga zinthu zozukulu malamu. So what happened in second term ndiye funo la muno Malawi limene limavuta ndiya ndene nokupita second term pama zakhala ziwiri tsopano winning strategy and succession plan. Imene amafuna kuphatikiza amene kuphatikiza is dangerous. Tata maswala mimi kumuyakanga mtandali ndinokuza akamwana wa president second term amakhala ni magenzo ruko kuchiko kwa ine yababwera ni ndani chabu maniva ndiye yoro akakhala wena akakhala na walipo amene omuzungulira amafunisisa kuti amene abwera pamene akhala munthu otani akhala munthu oti tidzangotera basi mpando tidzatenge amene omuzungulira aja ndiye azenisati usamina maona kuti yadzapanga succeed bingu anhabena mofuna mpando anapanga magreat ma stories onthozo mangu pangedwa fish down wanda chokwamba out zikhala ngoma out Joyce Banda out Uladi Musa out kagulu kamena ko Chester Tete or no Chester onalo kumwanzani out ndi osamene likorozo kubingu kuma mpeleka device moso opa kuti your excellency fefe akaomba tebulo mara kuda mezo kuluthenga kapo vule Chester Katova Chester Katova ndina ndika kuamene mapita na maina mena choleba wosamene waamena mado ya wali korosi kwa bingu ndiyalete rumangu ochoka nondiso rumangu ochoka onwati ndiyakabwera wantu amati chimene ofunacho mungu komena you were able to put bingu in check. Yes. Timabuga appointment wana kukufunani. Osakhala cabinet, osakhala kapena mpale ngapilane. Ndiri mapiro mabwana mabwerekani anywa amayamba ndi kwanda kana akuzobwerene kana akotero zobwera abo ndamusa kana ni mmodzi sowina Henry Musa ashimutu panda kwanda chokuamba ine bingu wona baba ndiso bana amene amufuna president atabanga digeni mzo yakabocho kwa bingu amene atsabere ndi one of these mimi mama sala bangwele funo hapa inali winning strategy ni succession plan
Ndim unjeni ozimene wala DPP banoma wala IDF kuti banoma izikhala kotsutsa. Vuto lakeda khala mene. Adafuna kuphatikiza winning strategy and succession plan. Chimeno chitika ndichani. Muyamba mawina kaya. Simulimbirana nyama yuthamanga. Mawala ine ndilenga matoka. Ina mwendo wombuyo. Muyamba mawina kenaka. Ndipo machiko na mabulano umeneka. Who will be our next president? Mawina. Wasikamusana wina ya. Tangwane kutsopani mesa ufika mugwirizana nenu vanhu. Chile saka vamwe tike mumsibifu. Tisamanga kampeni yomaganizira 2029 2030. No. Tiganizira kampeni focus yake kale 2025. Uyu awine mesa mungu. Awine. Wasa mwanga kama pene. Biefu mesa mungu. Binguja. Aliseka nitemu wantu omulangiza kuno mulima ntima. Analime. Nema situ economy kutere bahongo mpaka zintu atajira kwa katifali pamoja no etatani ko no tende basi de as a result mbabeza kama dollars wasa madona kusiasi yobereka ndrambo dzikola manati dziko muno kuli mavuto kutamangisa ambassador ku UK mujozona persona non grata bakira iwe ambassador ku UK kumutamangisa tawo yathu zimene sizikada chitika amapena makufuka kumbangula basi na ngola alipopeza kweli kana inali uchepa kalimaki basi newspaper mtitusa sejwa sabano mtu unamweleza kuzambini ndipo majeza wakazokana 4 hours kwa maana unapofuna tijina machidure hali ya kusoa kwa mafuta inyo makao nguna kwandale mwina pali masoe na mimi matagone lazi pamene na fasili maone yale kwa maana madaba kuti kama tu mafuta akupezeka kena kama tu kupezeka mafuta asoa vya zoda kutsesi kena kwa pezeka so mwanzo marejimu yena zaenda kuno nditu kena kwenda chima sivyo ndishani ngani ya mafuta joa not only mafuta fertilizer original jana mafuta ndi fertilizer zimene sisi ni kani yoti pogula zima jokera kunje yes and you buy in US dollars yes ngati kunjako pobwera katundu uyo ali mtengo wa bwino monga manyitera mbuyo you remember ndimene mabanga efisi bikoyembelera back in 5000 ifereza sitsa kutoka atatsibereka na 950 kwacha kuti yokwacho tsere ikhale chani ikhale 4000 and one kwacha chilapa ngapo zimene koma temene tumene matero wanthu makanika kugula 5000 back umakhala mtengo umene kuti fertilizer kapena mafuta obwera mtengo wanji yoka kunje ufika muno landed cost yafika pa mtengo wanji ndingati mtengo umene ufikira wolo wino watama kula mochi ngati mtengo umene uti liba landed cost ndizochitika ku Middle East sinthu zizokwera ndi umadzapezeka uchifukwa chokwera kuja kuti malandrama ekwache pangababu zokuli ndizo ndizokwera zidza zimakera ndrama zambiri ndi madola zambeze kotani wasowa njira yetu inayoti mafuta apezeke joa atipezeke Malawi ikhala njira zina zopezera madollars isangokhala foda isangokhala ngongole ngati mena machitira DPP fuwa DPP nthawizo olamulira DPP zaka 6 months mena malamulira months pada soko mafuta ne muzo chifukwa chake amakongola ndalama za project koma project yosakapanga nzimezo usiyana ndi dokota chakwera biru amalenga biru kufunika manga university kotero tufunika bangeza kuza kuti kaya ndi chitukuko chanji education scheme bokuti ndi ndalama za madola mangokhala ku Reserve Bank of Malawi anga madero basanti ni forex koma project osabani osakapanga ndi zimene zimachitika na project ya chama leo kai oda baba viko weakness ndi committee ya budget and finance idabaka fukufuku kuyambira 2014 kufika 2019 aende mabiro osandrama kana abere muno nkukapanga stage background chile chilika ndijana akona popa libe ndamze zimakhala ku reserve kupali ku forex ya 1 na nasi ya 1 billion US dollar. Where did it come from? Loans koma zikukosa katani osakapanga ndibe mineya waona kuti sindi ungole ndirama ndinembusa ndi ndirama ingokhala koma osakira chito background pamene yokuti ikakhala mpingongolera madollars yakunja yukakhala chito background imene ukongolerayo ndi zimene zosiyana zimene zonse
Mwamba kampeni tsopano. Si kampeni kumonongo to anthu amalawa adziwe kuti bwanji wena mafuta samasowa wena pakamwa foi kuti vuto la mafuta timagulira US dollars wagulitsa malawi kwacha pokagulaso penzaso madollars ndiye ine chimene ndikuiona ndisi ngati dziko kodi auction floor adayamba kamunsi pafoja kodi sitingaimba so auction floor ya thonje osamena magula thonje abwera muno adzagulira muno ngosiya madola kodi sitingaimba auction floor ya tii osamena magula tii ndrama zake zikhale muno fuzo makumiza kunjaje ndrama sizibwera tijubisese auction floor tisakambe uzina zindabo zimene tingapanga auction floor komaso boma tilowere fuka palizino zimene anthu sangabonitse tilengeze kuti khala ndi mega farm ngati zimene zaibalaze ndi ikhale kashi crop ya monga macadamia ngamakaya makashnuts ndiye zimene zakulowa mbokolo mpaka 5 years ndano business amene angapanga invest kumadikira 5 years ndramazekasisi zimene zingabonitsa ndi boma local we need long term plan yopezera ma forex mdziko la Malawi koma zote wanthu atinamize kuti kudula kumafutako okweza ndachi kwera aunama landed cost ya 2014 2019 ndi pano yusiana ngatawo ndife unama ayitanitsa mafuta yo ora 200 liters ndifake maika kugoma kuti asivozera mafuta ngalamene ndiye mafuta landed cost on that one like chinaso pakhala nyingo mnapo tingompemba mulungu alibweretsera mvula yabwino ikabwera mvula yabwino watakhala nchikuyo yokwana because our economy is agro-based zili choncho izo ndikuona ndimawera kumene ndiye mwatipokera ndiro kumene pali zinthu zimene munenazo zoti forces of nature zimapanga control kwambiri pali chimene ngachite koma pali zina zimene zimaoneka kuti ifeyo ngati anthu tuzipangitsa mwapereka chisanzo cha mitengo ya mafuta ndi fertilizer nkhani ya mitengo ya fertilizer ni nkhani yovuta kwambiri ndipo amalawi panopo ndikufatizira kula koma mosamala boma limene lili pano lomwe ino tsopano mwalowa lidalonjeza kuti lidzatsitsa mtengo wa fertilizer lidabwera sikuti lidapanga maintain so mtengo umene unalonga imene first year anapanga maintain mtengo pano first year anakula 4,995 pano ndiye mundive so bana ukero uku zimene zimachitika ulombanje zimachitika ulombanje anayinumawa tikhala ngipata bra ukulakula nkhuku kutenda muli mtulo wokwera kubazosezo wapa muchitapata simungapande ndiye zimene zimadalonjeza sikuti boma sikufuna koma ma conditions ma circumstances sizovomera kuti zingachitike wani taimene amachoka DPP mboma ma effects zotsatira za matenda a COVID isanafika dziko losada basi matenda amene atipendo mwini adaphawa anthu amene ali ndalama zambiri dziko la basi anthu sauyenda ngati kale maiko olemera saupereka ndalama kumaiko osauka ngati kale zochitika zimene zozo ndiye ma effects a COVID ochitika nthawi imene achikwera ulamuliro wobwera zimatizazita umonga magetsi akati apanda olowetsa ndalama zambiri tikanakhala mpaka watu ma blackouts koma ndolowetsa ndalama kuti anthu at least ikhala kwa magetsi zina ndi zina zichitika Malawi ndisi zinthu zoti boma kulephera koma situation imeneyi ndizimachitika zimenezo ndizomveka zikanakhala kuti mavuto akukhudza kumalawi kukhakula koma pali zina zoti tikaona covid inachitika dziko lonse koma covid inachitika dziko lonse ndisakumana ndi mavuto amene pali mavuto cha unique ori covid yonabwera kumalawi therefore says Joab ine ndi anthu amene ali mu South Africa ndili ndi anthu ku Middle East ndili ndi anthu ku UK kumayimbira chuma dziko lonse lapansi sichiyendemo zitanda pangapanga likafa ona muno alibe palibe dziko mwana pangakafa panopo palibe Joab panopo palibe covid one would think kuti covid idangobwera kumalawi kokha so Malawi anzati akupanga rebuild the economy koma kunoko chili chonse foundation akupanga build economy chifukwa kuti ali zinthu zambiri zimene zimabweretsa ndalama kunja income imene mabweretsa ku dziko la Malawi pamene dziko la Malawi major income is from taxes misonkho ya wanthu pamene amagulitsa zinda za nkhondo amagulitsa magalimoto amagulitsa mafuta sizingasunga makakombera ndi dziko la Malawi foundation yathu tudalira kumbayi limodzi nimene ona kuti we need to come up with certain crops zimene zingazike kuizika pa auctions ngamene machitira foja mungu mzatala kulira muti tisakhapo ndi tumbewu zina
ndiye kumbukumbe koma kumbali ma price ina challenge ndapita ku Tanzania ndiri muzeni mumapita chete mandapita ku Zambia ndapita ku Mozambique fuel the entire SADC Malawi is the cheapest is the entire SADC fuel all cheap in Malawi kuno fertilizer kuti mukagula bagili modzi bazaona wenta kuti makudula ase mafuta yawo tangopita pachipata makagula ku bagili modzi la fertilizer muone ndemo ndofana na ndi kuno why auchokera ku Middle East fertilizer mabangele kuzokhalira za mafuta kumene kuli nkhondo ososakhala masowero maiko angabo chita mafuta adakhala affected bankondo Libya Iraq kutabwera mu Syria panopa Russia and Ukraine muone so buledi kutakwera mtengo Ukraine is the largest producer of wheat ufa buledi largest amina mabanga umuchuka kwa miki kwa sarabasi Ukraine buledi inakwera mtengo kuna kuli kwa sumina munga guli koma kuti funo lo Malawi situfuna banga compare zitu tikama funo tutula sipanga compare kuti ai kuno zilima kuti koma kwakuti zabere palibe dziko menanga lankule kuti dziko la kuti mafuta uchipa dziko la kuti fertilizer uchipa kuli konse ule wivi ni ku Middle East azenzanga au ujoka kujida kumapita kuti yake kuma makampani wako masuntu amango sokuchitika dziko losala basi ufwando sawa yenda ngalikali sindikanje ndi awali musa kama za kumangika kwano kwa mangidwa mwina moto mwandi unazojepa zimene zinafika kwa nditu muhalali nduna mutani kubela mkoti kubeza kuti paralizika mwono chatuka mpaka na umangika mpaka na upita nditu waseweza muli Home Affairs Minister zimapeka kuti majina zakatangale kwa mbili mumapeleka ziphaso kwa anthu amene samayenera kulandira ziphaso zimenezo nkhani imene inapita ku koti ndipo munalonza mlanduwo mpaka na koti inagamula kuti munalolama mpaka munakasereweza koma iniro ababa mumapeka kali kuti mumachitikakachiwembukena nkhani yanga yomangidwa akakhala kuti a president Peter Mutharika achilungamo atakuluza dziko la Malawi chilungamo chilipatiza chilungamo yake nkhani imene anaipanga si imene ananimangira akuidziwa ndiwo fopa pana libapo nkhani neliyonse ngati pali unduna umene so technical ndi wa Home Affairs technical yake olewere singanepo tena ndi nduna ya Home Affairs internal security ni nimbo jwa webera tatapanga ndi kulindi passport apatseme yawo no way ndizo kuti mapeleka zinthu ine makazi zipata bulu and chief minister yes or no that's the responsibility of the minister koma no ponena yes ko ndiponena no umene kwa kuti wewe wakuitsa ntchito no inde naona kuti mungu akwanira no munganene yes mbalibe watu wapanga apply kupeleka ku immigration kuli committee ya ujeni ya internal committee ku Home Affairs amene amapanga scrutinize ma application once kena ada PS kudzera ma desk officer kulembe memo kufika kwa minister and when you are going to the office you don't know kuti kuli mafailo wanje amene ndu kuli memo yanje imene ungapangike ndiye approve yuli ndiwo panga decision mene olemberamo basi ina ngati minister approve it and mpaka pano pakiti imene yoyo chimene minister wopanga approve kapena upanga reject awukasafunsidwa komena makafunsidwa court wanji muna apanga approve ya apply and adakonitsa zonse zofunikira kuti angakhale mbabwe muno Malawi anthu okeyonso omangomveka kuti anthu wena koma anthu amene ine ndipititsa mcourt ndi munthu wa ku Uganda akuchita business yake ku Nhadabe ali ma business wobonera kukhala mu ali filling station ali ma secondary school ali jani awu why did you approve this one pamene munthu amakwanira kukhala pambana kukhala citizen dziko la Malawi ndi zandalo ine kumangena kwanga ndikukwandani ndizokwandani osa fuka nkhani ya corruption sikhala popanda ndalama mmaona nkhani zimene zimachitika kunjawo amati ku account kwawo adali ndalama zakuti zako ineyo koma in my case no complainant in my case no one tambala jokera kuboma ndiye corruption idali ineyo nkhani ikanakhala kuti anthamango nkhambala mwachabe ndakana kuti mwina kunena zimizona koma one dziko la America linanena kuti inuyo musamapite ku America chifukwa choti mwakhuzidwa ndi nkhani zakatangale two nkhani nalo kukoti munali ndi mwayi olongosola zonse zimene mulongoza mbo munalongosola I say koma koti inanena kuti iwe ndi wakatangale ndiwe wakuba pita kundende kuba kuna machiyani pali imene nalo
palibe chimene akaseweza senzo nozo komanso inenga lipanani nkhani imene ona kuti lero okondale kwambiri then ngozisiya lena nkhani imeneyi. So there is no way wopereka consent kuti munthu mmange direct to public prosecution wife yapita kukombo upesa bero ku high ku magistrate iyo yakapita high court nkukasanga mamuno wake wa direct to public prosecution nkukakhala judge pali chilungamo vuro meme makhalako amene pali chilungamo vuro meme makhalako ndili amusa ndo apandale koma tiona ngati kuti inuyo ndino kagulukena kanthu komene pakuda treat mwina mwino sera komene yase zikati zabwera zakupezani chonje pakoti akundikhomerera kwa chandale akundikhomera ngati mzandale munalakwitsa vomerani munalakwitsa munaseweza munamaliza munatuluka pano kuluka kwanuso ndikoti ndinkhani inaso koma zimenezo zoti chikhozo zakamba tsikulina koma anthu andale tivomereze kuti simufuna kuti malamulo amene tidayika mukoze muja azigwira ntchito pa ino akangobwera kwa ino akunditsitsa kwa chandale ineyo olanga kupezani mukubaya munthu chonchi akakupangani muneza kuti akudioka kuti kwa akaunti kwangu auladi Musa kapena kecheneno adalandira ndalama zokwana mwakuti mutu mwamu ngatakhala usangalala kwambiri andizikola mwana nkadalibe pesa kuti pepani napangatiza kuti zakuti but nothing, totally nothing. Mpaka makafunsa ndinzanyana ziteli limodzi ndili vice sound bwana mundimanga ifo ya kungaina na mademba ndoena kuti chimena undimangira ndi chani awu my hands are tied saidana mademba ya anthu lezo zimamenyera kumudzi munthu wadwala matenda amakafuntha wadwala ana tikweni apo undiphera chine pamene munthu kuchota kuti moyo wako kala kumanga kuweza wa ndezi chiyambira nkhani yangu odambapo kuti muli ndrama imvo kuti ndrama yakude kuti chiyambira nkhani yangu kodi chiphuphu yimaina kakuti undue influence inu ndinu munthu amene muli ndi udindo onena kuti muonetsetse kuti izi zisachitike kaya mukupindulapo kasi mukupindulapo koma nangati inuyo ngati chairman wa pamaloko mwaolera chinthu mesi imene chichitike it's your responsibility to check those things ndemwakanika basi ndeuti chachititsa kuti mupange chiganizo cha yes malo mwanu ndi chani basi ito ndeuti munthu ukalowa kamira pa ndalama ine ndalama sina je ndalama inayo you are a smart person suri ndalama ingachokera ku account kwanu iyayi inu munena mudziwe koti na kani ya corruption patsikhalano kuti apa padakhala padapayenzeka zakoti nazo panalibe kuchina chilichonse tsopano moti anthu azikhulupirira ndithu kuti inuyo mmaona kuti simunalakwa pamene pacha ineyo sinalakwa kuchina chilichonse ndinagwira ntchito ngati minisi ndewo sewa nalakwitsa onse inuyo nokhala amene munena chilungamo koti nakwitsa amene ukafufuza speech imene alankhula Peter Ntalika aupanga launch Mangochi Stadium ndimene ukadziwika nkhani lola musati adamangire kuzeyezi maoneka ngati nali munthu mmodzi wovutitsa ndi acting president ku People's Party mparliament hunja wanthu amasonkhana misonkhana ndekuti iwe ufufuza speech imene alankhula Peter Ntalika aupanga launch Mangochi Stadium amene amasoitsa mtendera Muthalika nepakana kafika kumene kuti uyekayi mpakana iye aititete zozidwa omwewo kulemba makalata unonotelera upangaza so I cannot say everything here chabwino koma panalibe corruption iliyonse. Tikumaliza kucheza ndi Auladi Musa mmene maoneramo kuti ni munthu otelera kwambiri kuti avomereze chimene achita ngakhale chikhujola kuika koma chimene angavomere pano ndi chakuti kulowa kwawo ku MCP sanalandiridwe ngati mmene amayembekezerera kuti alandiridwa iyayi popita kumeneko adapita kuti ndikukatenga maudindo kumeneko akuluakulu kufika kumene kucha anyamala adono kuti wacho kaya kuti wala kuti wakwera munthu uja adakufinyanira MCP kana mvinyo adakufinya ayindira abwera la monoloti munthu akhale 2 years ayamba adikire ukhala 2 years uyo ajira brown impingajira la monoloti anabwera sokuna nazo koma sina dandaula nazo sina dandaula nazo Moni? Sima dandaula. Umzana kuze chifeno dalibe nthawi yoti tiyende. Fena yokuendera bajambi. Mpano mene nemofuna ndo campaign director. Okay. Woti ndikhala watsogolera campaign. Okay. Kuti ndathandiza bwana kuchita campaign. Fuka pene kudzoma ukine sezaze pene zonsezi.
zimene ngazitchule zopatula UTM ineende kuzidziwa inakhalapo mukudziwa ndikudziwa ndatoa baba kuti ndafirize bwino achekwera mpando umene ndikakhale ndikuona umene ndinafire sinafire iwiri ndinafire wakampeni director ndiyepananandizanga kukhala wachiwiri wakampeni director okwanira umenewo inu nkhani imene munayilandira bwanji chifukwa panali mtsutso waukulu chipani cha MCP chitanena kuti tikufuna anthu amene angapikisane pa mipando iyi akhale kuti akhale membala wachipani it's fair for a party to ask of that of its ikadakhala fair zikadakhala zili malamulo constitution yachipani koma constitution yachipani munalibe fena nawerenga sadina kuti munthu wakema pambano akhale membala woudindo wasona kungokhala memba yabedwa koma akhale ndi udindo mchipanimo munalibemo constitution ya MCP mulibe kapena sokuti adikira zaka ziwiri mulibe mosa zinali resolution ya neki lero koma nazivomereza nangokuti basi izizo limene organizira komanso mnadzo zifukwa zake komanso imene ndizangalata bwana mnamva wena nande bangatimi mbenimu bwana zimezangalata mungowerenge mu section 75 ya constitution ya MCP kuti gati pepena muchitenizo muone zimenezo bwana samafuna zimenezo you understood the reason because and when I understood the reason mundale makalamanda mundale amaduyo bwirayo atanda mbando koma ndikime makulubira ngati munthu bwirayo alanda mbando mpatseni boli chipani chochidziwina fana ekulu ema mfokozere kana ekulu it's a victory of the institution it's a survival of the institution not survival of an individual ine makhulupiriro nekuti chipani chochidziwina mwini mukhalabe muli maudindo koma sakhala mwenga munthu ora alepheretsa chifuyeno mwantsera no it's not good khalidwe limene limene laphazipaniza mbiri fo anthu ena amangochoka uko simukudziwa ma intentions yawo iwo ali ndi ndalama ali ndi record yawo angobwera kutengatenga before you know it you are the only odd member in the party muli muneki ndemkuona kuti half of this neki ilu ndi angoti angobwera kumenetu ni chipani slogan mukapanga chanti slogan yechipani imokubwera kuti these guys koma zimene zozo ngati mumuona kuti munthu yondo wamphamvu analankhula bosa ukena madamu sidikimira kuti ngati weyo kuti mpando wawo uli kwedegwede basi umazangidwa munthu woto ukubwera siwonse amene amabwera nkupeza mpando siziteka koma munthu ngati ali strong munthu atakhala yako ndiye kuti ife institution yetu ipanga improve ipita patsogolo do so for survival of the party koma survival koma tizo kuti maphana so chipani imene kuji nchipani ora kungofuna maudindo basi oyo lori jiza commercial people awakungofuna alibe chipani patima pawo kuzatenga maunduna ndi maudindo akula unduna makhala prerogative ya president prerogative besa kuzori is prerogative of the president so sube mbarunduna kulina ndabwera musanga bapemba sumauza ina ndakhala musifanise kuembeda sube pamangomvera kukuitana ndakusangana mukandoneko thank you so much excellence ndakusumene kuti umene sindikufuna ndikufuna wakuti hayi umangofumene so apa makhala adangoona kuti munthu uzamuvuta apa convention without doing any campaign one adangoona nkhope yanga apa mapepala kuti ndiwima nawo napeza mavoto over 200 ngoba nalo anthu amene anazungule dziko lonse la Malawi sanapeza mavoto ngati amenewo maniva basi nimenata hapo ndo anakana nambara 2 kwa Moses Kumbuyo basi ta kazi kama vice kama sura na la gutsazo adona atakhala abati tandisi ndeba nomukulimba timu faja deputy campaign director uri ndo huru mene ndimengona kuti uri ndo wolo kalamba ndo amwe wolo kalamba ndo na ula mulile ndiwe pano pamene akulamulira ndichakwera maniba ndikota chakwera ndamene akulamulira chachikulu ndigwire ntchito chipani chiwine noda ni individual koma chipani chiwine ine yolo ndiri ku UDF olo ndiri ku DVB intention yangu kujenga yangu makala the survival of the institution ingakhala mphamvu imabe ndire kuwina anthu onse ambiri makhala mapanga benefit ukhala pambana koma ngati ukhala anthu awiki basi you come out survive ya institution hiyo makhala MP kwa ndaira basi vile yatandukudziwa kale muzifuna kutsutsa mwini naso MP vanoka kumwe nosali
iweyo zongoti utenge galimoto nkulowa midzi kumwera koselima dzina nemadzika chula ndilaini auladi wana azimayi ine muhimi chimene ndiyimire tamverani semphamvu zikanali mpamba ndikhale pano wena uyima ndizakaita 5 iwa mphamvu aseji wako ndikanalipo ndikayimira chimene ndikayimira aseji wako ndikudziwa kuti munthu wayokopiriza kumangani uli ndinu wako corruption yopanda kuti apa munthu wachita muzikayimirabe ndikayimira aseji. Do you think kuti apangaliniyo mudakani ndi space mundali zadziwe ndali za kuchinyamata ndali za kuchinyamata azikoko ngalinuyo abone ndafika pazikoko ora asiyarene kuti meeting nkhalamba zibwere ine ngapita atati kuli meeting ndafuna nkhalamba zokha ine ndingapite kumabili ngotita kanena kuti anakumana ndika muzima sali nafuka mimi atakuza kuti nisaka amen akuzana ndikambadi muthu ndemene koma atakala kunena kuti ya akulu ndasira na chinyamata marawo abwere ayendile kuno pali ma stage okhansa uyoko bo cancer uzokwera ko yini uyempiyo mu 25 ndi angaine hayi rango banje kusalima abatseni kusalima kuliya ayi ndiro akubali medisawula mpula kubali medisawula mpula ayisenge foro kuzereje ndikamba zoona kana uko lambulo lati yenu jibiri do MP muno mosingwanira hafu ya pungwa kunyumba malamulo sala mpula mene muzo nombo kamati Wori electoral commission longo ti muntu kwalumiritsa kwa DC or kwa lawyer am able to speak and undertake the debate in the National Assembly. Awuli George koma ambiri tumangosenzitsa zimenezo sitikwanitsa bala mpolo nyumba malamulo. Nenda bala bese ka wini woti muntu is able to speak to articulate issues in the National Assembly. No problem. Kuma ampa kwani ko lampula neti Moses minute. Mr. Olad Musa, we have to wind up this conversation. As we are winding up, I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name officially, yes, is Olad Basco Musa. Do you have any? Yes. Yes. You were going to say comma. Comma. My first full name after death. Yes. Is Atusafunana. Come after mambo minute majita. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? What? Piercings? No. Things like that. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Through marriage? Yes. Yes. Love is love. Have you killed? Yes. Have you killed a chicken before? What killed the chicken? Yes, as a Muslim I slaughtered. Yeah. Have you gotten into a fight before? No. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes, when I was at the Salima Secondary School. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? Haram. Have you broken someone's heart? No. Have you had a crush on someone? Political crush or whichever. Yes, political crush. Yes, okay. This is kujeza kwa kundi Atusafunana Olad Basco Musa. Kuma isana siane ndikotse nikakui. Kuchokera ku Beya. Kalikale ndikali Monsanto kwa bano ndi Beya. Ndio yao ya tikao. Ndikakula. Support the Thank you so much. Thank you.